менің бір келінім бар. Шейлі бір келін, бейлі азап келін дүниеде жоқтыр. Шейлі бір нахарлар бішірге өлін, кекреді оң яны тағамырақтыр. Аш бішірді, шереведір шереве, сапады бішірді дұрын бір даштыр. Емма, өді өлі шейлі көрмегөй, өдімім яш болы, келімім яштыр. Унас бішіренні белкет хамир, палау бішіренні ден яр кефмек, сүрек бішіренні юді гүлгүллір, ден яр күллір, ден яр кетек. Чиислік бішіренні ден яр көмір, бүрек бішіренні өт ялы ажи, емма юрегі бар дронмыр көвхір, дилләре бар өлі.